वो लोग सब अच्छा है अभी एंड नाउ दे आर इन अंडर कंट्रोल एवरीथिंग इज अंडर कंट्रोल। क्या आपको मतलब फेस करना पड़ा इस? हम लोग का तो ठीक ही था लाइक इट वाज टोटली अंडर कंट्रोल इन बस एंड हम लोग का टीचर लोग दे वर गिविंग अस टू मच ऑफ सिक्योरिटी विद अच्छा ही था इट्स गुड बट द सिचुएशन वाज लिटिल स्कैरी अराउंड अस। वही है। मैम योर गुड नेम? आयशा देवा। तो मतलब कुछ कॉमन ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि सारा वो कम्युनिकेशन सिस्टम इंटरनेट यहाँ तक कि ब्रॉडबैंड सब शट डाउन है। तो हम लोग कैंपस के अंदर होते हुए कुछ या वी डोंट नो मच। अभी वर्तमान में सिचुएशन कैसा है? इनसाइड द कैंपस वी वर सेफ एंड सिक्योर सो वी डोंट नो मच अबाउट द आउटसाइड। अभी फ़िलहाल मणिपुर में तो लाइक सिचुएशन तो थोड़ा क्रिटिकल ही है, थोड़ा डिफ़िकल्ट ही है। हम सबको थोड़ा केयरफुली रहना पड़ रहा है। आसपास के जगह में तो थोड़ा प्रॉब्लमेटिक ही है बट देन रिम्स कैंपस के अंदर तो उन लोगों ने कोशिश किया है सारे सिक्योरिटी देने का। तो बट फिर भी ये हमारे लिए अच्छा ही है, बाकी स्टेट के स्टूडेंट्स के लिए अच्छा ही है कि वो लोग वापस अपनी स्टेट में आ जाए इस मुश्किल सिचुएशन में। तो हम बहुत खुश हैं कि हम वापस आ पाए हैं अपने सेफ लैंड में। तो हम बस वही कहना चाहिए बट हम ये दिल से बोला जाता है कि हमें मणिपुर के लिए प्रे करना चाहिए क्योंकि वो लोग इतने मुश्किल सिचुएशन से जा रहे हैं। हमारी मणिपुरी फ्रेंड्स लोग को बहुत तकलीफ सहना पड़ रहा है तो इसलिए वी शुड प्रे फॉर मणिपुर। थैंक यू। योर गुड नेम? My name is Salomi Debarma. I'm from Khowai and I'm studying in DREAMS MBBS third year. Thank you. Ready? Hanya hati pra hastiwa no kongo tikin chapel mani boba hai roma tongka Belai keno oba aja ga boba hai sin boba tong mani tino ro ni nama babu sa mani hai sok ne oro phai to belai ke tong thoka hambai maro boba grano chunoro tui phaina bagai enke aro to onik sung kosto nongi tong mani kirma singsa ke tong mani tabu boba gra hai ke tui phai ga belai ke tong thogoi ma tong khada sa apore aja ga ro tabu su so te go no ni just staff ka ba hai no class mi ke ba khai ne ro to tong na dia baksa ko ekjon tongku but maximum no phaibe ke joto no phaibe ke ke boro go bai no ro khane ko go no ro ko kai ko go sa ka no ko chalai no phai boro go baksa khana thangnai amhai ke boro plan khai tong layo ta bo college ko ang RIMS medical college ko rio ke nang oro sa pai pai ar tong ne no tam to ka sana mo su boro go thok ne ba hai ke ni ka to ka sana mo su ang mane bong no bo kaham kering ke no sok phai na mo sung jan jan no thang na mo sung tam ke chung baro mane ekdom kosto mo to mo hai ta aban baga security do no provide khau chini college campus bising to kuno ngia bo to ngan ke to phano cha mani nang mani ro kosto mo to dukan ro ko ya aban baga chung ma phai pai ke ta chini bagai force provide khai jaka oro mane escort khaina bagai ta airport jora ke an bagai chung safe ken chopai ini ke tamu rok maman karo tamu ro tamu breakfast le mangkha ro happen chung da ti mang ko ka ba ti boni mas ni gan ko ni nama ba malai ba hai rakha ko song ka ni ama belai ke dong du khabo to malai balo khaba sinung kisa ani mong Junaki Debarma boka no Bishamganj ani nok Bishamganj ini Manipuri phainai rok student no boba hai rok ma tong kan rok sini receive rok khai oba hai rok boba hai kha ka song ni bagai o chamu rok ba ka boba hai rok kan rok tong ja kan ni sing Manipur ni condition no goi belai ke no kha khamja tai khaduo happen osini Tripura haste ni busarok je Manipur hawo pori tongine rok brok bubagran chai tukmung tai TISF ni chai tukmung bai kaham krung khena sokpai bai kya tai brok phungmi simi mungsapan cha jagi hani khanawi singoro bong bai chamung kisi sa tu ka distribute khai ga tai brok kaham krung ke sokpai ma bagai brok onek khushi ingja kha abon bagai bubagran no belai khino khabai hambai maru as kaham ke initiative namani bagai
Jadi to borak sapak ya, tai ar tong rong bagai nyam tam ko kasang musu. aro tongnai rong bagai ang borok ni interview khnaga tai borok saw aro tongnai rong ni mung sapano hamia situation to nya ni khnao aro je tongnai rong ni bagai ta ge bongno ka ham kreng khe aro tongnai bagai ang bongno koyo baksa ni practical tai internship choli tongnai bagai sopai beli ani saw borok ge borok aro no tongthung tai mung sapano problem khangke chini TISF ni ngai helpline rijak tongo a kokduk bai borok prungthung Tai tini oba hake kaham kren ke sub security saga sini ti ti Brazil na tai ti Brazil na ko ti so ne no tu mo bagai ni trap teke nai to na lu ko no tai ti pra ne oba hai tong lu ku tong ne lu ko no tam ka sang ta bum terang so tam sarang ang bong ni parents rong no bo koyam chungo je brok je sokpanya rong ni to kaham no hapeno je sokpaya rong no ang bong no koyam chungo ta kiri thung brok tai mungsapan problem ke ang thajingo sama hai brok chini a helpline kok duk bai kurung thung bubagra tongo tai TISF tongo bong ni bagai ni sini ani mung betse bade berma ang TISF Agartala subdivision ni joint convener hamlai